Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na yom, hnub no ces tus phooj ywg no thiab wb na, wb tuaj mus ua si ntawm tượng đài nyob Điện Biên na yom. Ces hnub no yog tias ib yam uas lawv pheej hais ces hnub xiab 2 lub 9 hlis ces tsis paub hais tias hnub dab tsi li thiab tab sis lawv pheej ua si ces yus kuj mus nrog lawv ua si thiab na. Wb ces wb los kuj tsis muaj tsheb thiab ces wb mus taw xwb yom. Ces kuv yuav coj peb mus ua si uas coj peb mus saib yom, saib puag tim uas nej tab tom pom tim no na yom, puag tim tus uas siab siab tim no. Yuav coj peb mus saib thiab mus ua si tim no na yom. Tab sis uas kuv lub no tsis yog koob thaij, yog uas xov tooj xwb ces yuav thaij tsis meej thiab. Kuv tsis muaj tus uas ua kom nws txhob uas tshee tshee ntawd thiab ces nej sawv daws ua siab ntev saib na yom. Ces ntawm no na, wb tab tom mus ua si puag tim uas cov Hmoob coob coob thiab tus siab siab tim no. Txog tom no ces nej yuav pom na, tab sis ntawm no muaj ntsis roos lawm ces ntshe nej yuav tsis pom thiab yom. Hnub no tsheb los coob heev li. Tsheb los tsheb coob ho Hmoob los Hmoob coob li thiab na. Ntawm no ces yuav hla tus choj ntawm no na yom. Tus no ces yog lawv uas tauv nram no yom. Ces nws kuj puv tuaj txog li pem uas nej tab tom pom pem no thiab. Yog mus dhau tus choj no ces mus txog tim uas tus uas nej tab tom pom tim no kiag ntag na. Tuaj puag tim no na. Cov phooj ywg uas nyob Điện Biên ces ntshe nej twb paub paub lawm yom, tab sis kuv yuav thaij rau kuv cov phooj ywg uas nyob pem tsev thiab lawv tsis tau paub thiab tsis tau pom dua ces kuv yuav thaij rau lawv saib yom. Li uas nej tab tom pom ntawm no nws kuj muaj tsheb coob heev thiab txaus ntshai heev na. Ob tug no ces yog cov uas peb pheej tsis nyiam kiag li no na. Tsheb coob heev li na ntawm Điện Biên no na. Uas mus txog tim no ces kuv yuav muaj ib tug phooj ywg thiab yom, ib tug phooj ywg thiab ces txog tim no ces kuv yuav thaij nws rau peb saib thiab yuav ntsib nws thiab saib zoo li cas thiab no na yom. Kuj tau yog hais tias ob peb lub hlis no tsis tau sib ntsib li thiab ces sib nco kawg li thiab. Ib tsoom phooj ywg lam ua siab ntev saib ne yom. Kuv ces kuj yog hais tias tsis muaj tus uas thaij kom nws pom zoo zoo thiab nws tsis uas tshee tshee ntawd thiab ces phooj ywg txhua tus lam saib yom. Ntawm no nej tab tom pom uas hluas nkauj los muaj coob ho dab tsi los muaj coob na yom. Muaj ib cov uas tub rog no na, cov no nws kuj zoo nraug heev thiab. Wb mus no tid yom. Cov no los kuj zoo nraug heev li na cov no. Ces li uas nej pom no yom, tej no ces tsheb yeej coob li coob thiab, Hmoob los kuj coob li coob thiab na. Tej no na, công an thiab giao thông los muaj coob ho hluas nkauj Hmoob hluas nkauj Suav los muaj coob li na. Ntawm no ne yog tsheb coob heev li ces ntshe wb yuav maj mam mus xwb yom. Ces wb yuav mus kiag rau ntawm uas Hmoob coob coob no, saib nws puas yuav muaj hluas nkauj thiab muaj uas puas pom ntsib phooj ywg li na. Hnub no ces nws kuj yog hais tias muaj koom av thiab muaj coob heev li na cov no, cov nej tab tom pom ntawm no. Cov giao thông no los kuj coob heev li na hnub no. Ntawm uas nej tab tom pom ntawm no no yom, tej no ces hluas nkauj Hmoob los kuj yog hais tias ntawm no muaj Hmoob coob kawg li thiab na. Hnub no ces Hmoob coob thiab ua lom zem heev li na, tib neeg ces yeej yog hais tias coob heev li. Hmoob los muaj, Nyab Laj thiab Coj Tsib los muaj, Thaib thiab Nplog los yeej muaj ua si na cov no. Ces tsam no wb yuav mus nrhiav kuv tus phooj ywg na yom. Tom no, tom uas nej tab tom pom tom no yom. Tom no ces lawv yuav laim pob thiab ua li no na, lom zem heev na. Cov uas thaij thaij tej no los kuj muaj huv si thiab. Uas cov Hmoob uas cov no na, hluas nkauj thiab hluas nraug Hmoob nws kuj coob thiab lom zem heev li yom. Li nej tab tom pom ntawm no, Điện Biên mas nws lom zem heev na. Xyoo no mus rau Điện Biên ces kuj pom tau hais tias lom zem heev thiab yom. Ntawm no ces lom zem tshaj ntawm uas hauv peb zos thiab yom. Hauv peb zos ces hais tias pov pob ces tsis lom zem cuag uas hnub xiab ob lub cuaj hlis no. Hnub no tsis yog laim pob tab sis uas lawv ua lom zem ces kuj coob heev li thiab na. Uas nej tab tom pom saum no yom, saum no ces kuj yog hais tias muaj Hmoob thiab muaj cov phooj ywg coob heev li na yom. Ib tsoom phooj ywg na, tej cov uas nej tab tom pom ntawm no yog hluas nkauj, nws kuj zoo nkauj thiab ntxim hlub heev li tab sis tej zaum ntshe lawv muaj tus hlub tag lawm na yom. Ces kuv yuav tig rov nram no rau peb saib yom. Li uas nej tab tom pom ntawm no, ntawm no ces yog uas nyob rau tượng đài Điện Biên na yom. Hnub no Hmoob kuj coob thiab lom zem tshaj li. Ces wb yuav mus saum no rau peb saib na yom. Saum no ces xav tias ntshe Hmoob kuj coob thiab lom zem heev li na. Ib tsoom phooj ywg saib txhua tus na yom, ntawm no ces Hmoob los kuj muaj, tej no muaj hluas nkauj los kuj coob kawg li thiab na yom. Yam uas tsis muaj koob thaij uas thaij tsis tau zoo ces kuj lam thaij li no rau peb saib xwb yom. Ib pliag uas wb mus nto plaws saud ces kuv yuav thaij uas saud rov qab los rau peb saib ne yom. Tias yam tus ko na. Xav tias tej no tsis muaj Hmoob no los tuaj txog tej no kuj muaj Hmoob coob kawg li na. Ntawm no ne yom, ntawm uas nej tab tom pom ntawm no ces yog wb tuaj tsis tau txog saud thiab ne, tab sis tuaj txog no sab sab li thiab ces wb kuj tuaj sau no thaij rov qab nram no rau nej saib no yom. Qhov no saud na, yuav mus qhov no rau saud rau peb saib. Tej no na yom, hluas nkauj Hmoob mas nws kuj coob heev li thiab tab sis zoo li uas lawv muaj lawv tus hlub tag li lawm sub yom, kuj uas txaj txaj muag nug li thiab. Ces ib zaug no wb yuav mus no saud wb yuav mus nrhiav kuv tus phooj ywg na yom. Mus txog saum no hu mas saib nws yuav nyob qhov twg, ces li coj peb mus ntsib nws yom. Li uas nej pom na yom, tej tus hluas nkauj Hmoob no kuj zoo nkauj kawg li thiab ntxim siab kawg li. sab kawg li na ib tsoom phooj ywg na. Tuaj hauv tuaj ces kuj nce toj thiab uas kuj deb kawg thiab ces tuaj txog saum no ces yeej hais tias uas tawm ib nyuag cev hws lawm thiab ntag yom. Ua rau ib ce ces kuj nplaum tag li lawm thiab. Tuaj txog saum no ces tsis tshua pom Hmoob coob li hauv lawm yom. Tab sis txog saum no tej zaum uas nws kuj tseem muaj Hmoob coob tshaj li na. Ntawm no na yom ces tej no hluas nkauj Hmoob los coob heev li, cov nej tab tom pom ntawm tej no yom. Cov phooj ywg Hmoob no los kuj coob kawg li na. Ces kuv yuav mus saum no yom. Cov phooj ywg no thiab wb yuav mus saum no, coj mus thaij rau peb saib yom. Tsam no ne yom ces wb nce tuaj nto puag saum no lawm. Saum no ces nws yuav pom tag nrho hauv uas lub tim no ne yom, hauv lub xeev no ne yom. Ces tej no kuj yog tias Hmoob los kuj coob kawg thiab. Tsam no na, tuaj txog kiag ntawm tus no lawm ne yom. Tab sis kuv no tsis yog koob thaij ces nws thaij tsis meej ces peb sawv daws lam saib yom. Li no, tuaj txog no ces kuj yog tias sab kawg li thiab, uas tawm ib ce hws li thiab na. Tuaj txog no, tus phooj ywg no wb tuaj na. Li uas nej tab tom pom ntawm no yom, ntawm no ces yog nyob rau hauv xeev Diam Npias na yom. Tej no hluas nkauj Hmoob los kuj muaj, hluas nkauj Nyab Laj los kuj muaj, hluas nkauj uas ib yam peb dân tộc Thái los kuj muaj thiab na yom. Tuaj txog ntawm no ces muaj txhua txhua yam dân tộc li yom. Dav ib lwm dej rau. Ub, li twg koj puas paub pem? Ub, ncam kev lawm. Ces ntawm no ne yom, wb yuav mus nram uas tus phooj ywg no, nws kuj muaj hluas nkauj thiab yom. Nws tuaj ua ntej wb na, tus phooj ywg uas wb yuav tuaj ntsib nws kuj tsis yog tus no thiab, yog ib tug nyob pem no pus tab sis tsis pom nws ces wb tuaj pom tus no ua ntej ces wb tuaj saib tus no ua ntej na yom. Ib ua ntawm no na yom, cov no ces yog uas hluas nkauj thiab hluas nraug nyob zoo. Ces kuv yuav mus hauv no na yom, kuv tus phooj ywg ces nws nyob hauv no. Tus no, tus nej tab tom pom tias nyob zoo, nyob zoo npawg. Tus no, tus no thiab wb ces wb yog phooj ywg na yom. Tus no ces yog tus phooj ywg wb yom, wb kawm ntawv ua ke nram uas Hauv Vij ces hnub no wb tuaj ua si nram Diam Npias yom, ntawm no tiam dai wb yom, tuaj ua si ntawm no na yom. Ces kuj zoo siab kawg thiab tau ntsib tus phooj ywg no thiab. Tuaj ntawm no tig rov qab mus saib hauv no ces Hmoob ces kuj yog hais tias coob li coob xwb na yom. Hauv nej tab tom pom ntawm no, lawv ua kev lom zem nyob hauv no na. Yuav nqus kom ze ze los rau nej saib yom. Tab sis kuv lub no tsis yog koob thaij ces nws yuav thaij tsis meej. Nej lam saib li no xwb na yom. No ces uas peb twb los rau hauv no lawm yom. Hauv nej tab tom pom no ces tib neeg kuj coob thiab lawv uas qhib kev lom zem hauv no ces nws kuj lom zem heev li na ntawm no. Yog tias leej twg tsis tau tuaj ua si no los kuj tuaj ua si, kuj yog tias lom zem heev li thiab na. Tig rau pem no yom. Saum no ces yog saum uas peb nyuam qhuav mus los lawm na yom saum no. Tsam no ces tshav kub thiab ces Hmoob kuj uas tsis tshua coob heev lawm thiab. Ntawm no na yuav muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj heev los txog saum no na yom, ces kuv tus phooj ywg no nws yuav mus tham na. Tsis chim. Saib kuv tus phooj ywg no na, nws tab tom tham hluas nkauj no na yom. Ntawm no na yog kuv tus phooj ywg tham hluas nkauj na. Ntawm no ces wb yuav mus rov uas hauv no na yom. Cov tej no Hmoob los kuj coob kawg li thiab ces ntawm no yuav coj wb mus saib lawv, peb uas yuav mus saib lawv ua kev lom zem no na. Qhov no muaj kev lom zem ntau kawg li thiab, ces yuav coj peb mus saib yom. Mus saib seb lawv yuav hais tias lawv yuav ua lom zem npaum twg thiab lawv yuav ua li cas thiab no na yom. Hnub no ces kuj yog coob kawg li na.